Sobra pa bo kalkulá kuantu bo mester oumentá e reparatietoeslag i kiko gobièrnu tin ku invertí den esaki, bo no mester pidi SVB. Pasobra nos sa ku tin binti piko mil penshonado i nos sa awor kuantu reparatietoeslag nos ta pagando i si nos oumentá reparatietoeslag ta un rekensom chikito riba kalkulator ku finansa ta hasi i nan por a bisa bo. Pero mester a hasi un show i mester a inkorporá un instituto asina importante manera SVB den e show barata aki. Pasobra na financiën den tres minuut, pasobra ami ta seti mi oficina den un minuut, nan por a calcula si bo subi reparatietoeslag di 120 florin pa 200 cuanto ta costa, di 200 pa 500 cuanto ta costa. No mester a traha un rapport asina pa purba crea impresion cu ta bay haci algo malo cu e fondo di pensioen. Nos no ta bay midi cu e fondo di pensioen. Ta nos a rescata e fondo di pensioen. Ta nos a hasi e reformanan ku yun hende tabata durf di hasi den e pais aki pa skapa e fondo di penshun. Kende nos no lo midi, nos no mishi ku e fondo di penshun. Pero kiko unda si tin plaka ta unda ku nan no ke mishi. Pasobra tanten ku nan por keda ku e plaka, tanten ku nan por purba tene kontentu ku 30 florin pa luna, nan por fiesta tur dia ku e plaka èkstra ku nan haña. Anto un rapport di Centrale Bank, ku por ta esei ta bon pa señora Evelyn Wever Croes papia di dje, ta bisa kiko ta government revenue, kiko ta entrada di gobierno na e momentonan aki pa aña. Anto e rapport aki ta bisa ku durante gabinete Mike Eman entrada anual di gobierno tabata 1192 miyon florin i e entrada anual aña 2024, despues ku a tuma tur e medidanan ku Evelyn Wever Croes a tuma, rankando for di sako di nos konsiudadanonan, ta 1.6 biyon florin. 500 miyon florin extra e gabinete Wever Croes aki ta hañando. 500 miyon florin extra gabinete Wever Croes ta haña den su kaha tur aña. Mas ku nos gobièrnu, ku tabata duna reparatietoeslag, schoolkindertoeslag, indexering, traha MFA tur kaminda, drecha skol tur kaminda, drecha karetera tur kaminda, drecha sentronan di siudat, drecha barionan, anto e gobièrnu ku ta hasiendo nada, kayanan ta kibrá, bestuurskantoor ta hekrak na e momento aki, m'a entreg'é un bestuurskantoor splinternieuw despues di haña un bestuurskantoor deteriorá ku raton ku djaka tabata kana aden, ku a bira kas di paloma, ku nos a drecha, ku nos a restorá den henter e área di sentro di siudat, m'a dun'é splinternieuw, m'a dun'é yabi di kokolishi. Anto ya kaba murayanan ta hekrak gesker, barionan ta krak gesker, skolnan ta hekrak gesker, sentro di siudat ta abandoná i sei ku un gobièrnu ku tin 500 miyon florin. Anto bo tin e pudor di bin awe den un konferensia di prensa ku un smile papia di 30 florin ku ta bai duna nos konsiudadano, anto ku e pudor pa bo. Anto den esaki mi ta hopi lamentá tambe ku un di e poko ministernan ku mi a kere ku ainda por tin un grado di seriedat ta dumei ku e wega aki, pasobra e rapòrt ta wòrdu firmá dor di minister Wever, Geoffrey Wever, ku mi a kere ku no lo ta forma parti di e wega barata aki pa usa un instituto manera SVB pa kontradesí un tema asina importante pa e pais aki.